Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne but ayikhona mani ukukhohlakele umuntu obhinqileyo wayedla ngokuthi uba utshizi ndiseyilayiti qha ndiyilahle ngeke kungona ndiyikhetha ngokuba angajoki imoso madala wayinyanisile apha efonini bakhe bathi uphumile kumnandi nitshilekisile nebraz buspoilwe bonke ubusuku bakho ngeteksti enegama eliyi-1 okanye 2 words qha ubethwe ngala enjoy okanye have fun uqonde yabo usahle kamanje noba utywala mosngoku andawuphinde unxile ke ngokumva koko ingqondo yakho iqala pha usebenze overtime koze yayiqonda uba mana ko have fun ngandawo apha ndiyashwatulelwa mosapha mfuna kuthiwa mandibeyile nto ndifuna uba yiyo as long as ndi-happy injalo mosilaa gender mfuna yo asikwazi ukonwaba thina ingekho i-happiness yethu mayi-include bona once bangabikho nje ikhona ingxaki uqonda apha ndibethe i-video call mandimbonise ubhebi uba kusengakho foul play apha ndihleli nebraz iske ingaphendula naloo video call ubethwe ngalaa text ibandayo uba uthini uqonda apha segmansheni ubotywala apho ndigoduka otherwise ndawulala ezinyaweni apha ukhohlakele mos umntu obhinqileyo foni niyakwazi uqumbela into engekhoyo egqiba kuthi nca ngempundu ubusuku bonke uba ngazama ufuna utshekisha iphalsi uyobethwa ngecango wenze ntoni usuke waphuma nebraz qha wayokonwaba engekho rha amankazana but ke wethu guys ngabantu bethu manawa sibathanda bekhohlakele benjalo asufetshana sodwa mos ekugqibeleni might as well sinyamezele uzaba sathwani nabraz yo